C'est un clash assez inattendu. En effet, le rappeur Boba et le chanteur Christine and the Queens se sont écharpés sur les réseaux sociaux. C'est le duc de Boulogne qui a piqué en premier. Le 25 août dernier, il a publié sur Twitter une vidéo de son homologue sur la scène de Rock en Seine. On le voit torse nu en train d'effectuer une danse. En légende, Boba écrivait « J'ai besoin de vacances et de repos. J'arrive plus à suivre. » Un commentaire qui n'est pas passé du côté de Christine and the Queens. « Bonnes vacances Boba, je pense, c'est le métier d'influenceur, ça te fatigue. » a répondu l'interprète de la chanson Christine. Alors qu'un internaute les invitait à se réconcilier en collaborant sur un projet, il a immédiatement fermé cette porte en indiquant ne pas vouloir bosser avec des gens qui me manquent de respect pour faire du clou. Message à Boba, tu ne comprends pas, tu as besoin de vacances. Bonnes vacances. Un follow. Adieu capitaine. Bye, a-t-il renchéri dans une autre vidéo publiée sur TikTok. De quoi faire réagir Boba et continuer cette passe d'armes. Le rappeur a cité cette réponse sur Twitter et a commenté « Je suis déçu, je pensais que t'étais mon gars sûr. » Bonne continuation pirate. Christine and the Queens, très remontée contre l'artiste originaire des Eaux de Seine, a directement répondu à son message. « Mais de quoi tu parles, Moret ? Si j'étais ton gars sûr, tu ne ferais pas des tweets tendancieux en utilisant mon concert de la veille comme si je devais avoir honte de m'affirmer tel que je suis. Je suis un vrai et tu m'as tapé dessus gratis en trahissant notre lien. » Point. Bye, c'est ému le chanteur. Pas plus de commentaires de ma part sur le sujet, en revanche sérieux je ne laisse pas passer une pareille hypocrisie. A conclu Christine and the Queens. Boba a finalement supprimé son message, mais cela ne suffira probablement pas à son homologue pour le pardonner. Mais de quoi tu parles Moret ? Si j'étais ton gars sûr tu ferais pas des tweets tendancieux en utilisant mon concert de la veille comme si je devais avoir honte de m'affirmer tel que je suis. Je suis un vrai et tu m'as tapé dessus gratis en trahissant notre lien.